remède féroce de ma gaieté. Tu as la colique d'amour, puis le soir jusqu'au retour du jour, tu jeûnes comme un mélancolique tambour. Ma vieille, si tu veux m'en croire, ce goût ne me plaît pas beaucoup, beaucoup, et tout ce que je peux pour toi, c'est boire un coup. Nettoie avec la rougelie des brocs, loin des larmes et des sirops, tes crocs, et lance à la mélancolie des rots. Et prends une purge, bégueule, du miel, ne tirez pas, prends du gros sel, duquel je m'en moque un peu, mais dégueule ton fiel. Puis bois, et sans faire scandale, sans bruit, éclaire avec le vin qui luit ta nuit, et saoule, ivre morte, ravale l'ennui. Nous allons lâcher d'un coup d'aile le sol, monter sur un flacon sans colle, ton vol va planer dans l'air qui ruisselle d'alcool, et dans une ivresse sans borne, sans but, sur des cheveux de femme en rute, pour lutte, nous dirons tristesse morne, parasite. Le vin triste, j'ai du sable à l'amidale. Ohé, oh, buvons un coup. 1, 2, 3, longtemps, beaucoup. Il faut s'arroser la dalle, du coup. J'ai le cœur en marmelade, les membres froids, l'esprit lourd. Eh oh, crions comme un sourd pour étourdir ce malade d'amour. J'ai le nez blanc, l'œil qui rentre, le teint couleur de citron, le corps sec comme un mitron. Je vais tringue rouge et ventre tout rond. J'ai, pour guérir ma folie, pris un remède, 10, 20. Et puisque tout fut en vain, je veux être une autre remplie de vin. Que les vers soient mes armes, moi je serai leur fourreau. Nous tuerons l'amour bourreau, qui met dans mon vin mes larmes, pour eau. Je ne bois pas, je me pense. Au bruit du glou-glou moqueur, je fais taire ma rancœur, et j'enterre dans ma panse mon cœur. Pâle et blonde. Pâle et blonde, très pâle et très blonde, ô mon cœur, c'est ainsi que tu l'aimes. Lorsque sur toi l'ennui comme un condor vainqueur étend ses ailes blêmes. Lorsque tu sens en toi monter le goût amer des voluptés passées. Lorsque tu voudrais bien boire toute la mer pour noyer tes pensées. Lorsqu'un désir te prend, frénétique et moqueur, de t'en aller du monde, pâle et blonde, très pâle et très blonde, ô mon cœur, tu l'aimes pâle et blonde? Pâle et blonde comme est la fille d'un vieillard, né au mois de décembre, aussi pâle qu'un clair de lune en un brouillard, aussi blonde que l'ambre. Pâle et blonde, il est son tour d'œil neigé, plus blanc que de la laine, ses cheveux d'argent fin, clairs, mousseux et légers,
que dissipe une haleine. Pâle et blonde, très pâle et très blonde, elle est là, qui sanglote à ta porte. Laisse-la donc entrer chez toi. Va, laisse-la. Laisse, qu'elle t'emporte. C'est elle, la bonne Halle. Allons, tends-lui ton cou. Ouvre ta bouche entière et mets la bière en toi. Tu mets du même coup ton ennui dans la bière. Mon verre est vidé. Dans un verre de bohème, creux comme un ravin, j'ai versé du vin que j'aime. J'ai versé du vin. Mon estomac peu sévère s'en est inondé. J'avais du vin plein mon verre. Mon verre est vidé. Le vin fumeux de la gloire tenta mon cerveau, et je voulus aussi boire de ce vin nouveau. Ce vieux tonneau qu'on révère, je l'ai débondé. En songe, il remplit mon verre. Mon verre est vidé. L'amour est une piquette qui mord le palais. Or, je m'en suis mis en quête du beau jour palais. Et feuillant la prime vert, dans ce vin fraudé, j'ai bu l'amour à plein verre. Mon verre est vidé. Loin des champs et des vacarmes, dans un coin bien clos, j'ai fait du vin de mes larmes et de mes sanglots. Mis en croix sur un calvaire de fiel transudé, j'ai bu sans pâlir un verre. Mon verre est vidé. Après tant de boissons vaines, que boire à présent? Reste le sang de mes veines. C'est du mauvais sang. N'importe, je persévère. De mon cœur ridé, le sang pleure dans mon verre. Mon verre est vidé. Polichinelle. De l'ordon parfumé, les promenades couvertes, près de l'odéon fermé, montrent leurs feuilles ouvertes. Je vais sous leur parasol m'asseoir sur les chaises blanches, aux premières de Guignol qui montent en plein vent ses planches. C'est Colombine, Harlequin, Pierrot et Polichinelle, Cassandre, vieux mannequin, la comédie éternelle. Racleur de grinçants accords, un violoniste maigre semble railler les décors que fait frémir sa note aigre. Colombine en ses atours aime selon qu'elle y pense, Harlequin qui fait des tours, Pierrot qui garnit sa panse. Pour le mal rendant le bien, Cassandre toujours pardonne. Cassandre n'y gagne rien, sinon les coups qu'on lui donne. Polichinelle à la fin, nasillant dans sa pratique, vient annoncer d'un air fin qu'on va fermer la boutique. Il trouve que c'en est trop de Colombine fantasque, de l'enfariné Pierrot et d'Harlequin sous son masque. Il trouve que l'acte est long, et vite, vite, il le coupe pour que l'on s'en aille manger la soupe. Dans notre esprit habité par des illusions brèves, ainsi la réalité vient terminer tous nos rêves.
On faisait un doux roman sur l'antique rue Tournelle, quand arrive au beau moment le quick de Polichinelle. Quick, il faut te déranger, dit la panse inassouvie. Quick, rêver est un danger quand on doit gagner sa vie. Quick, travaille, va, viens, cours. Le reste n'est que mensonge, et les instants sont trop courts pour les dépenser en songe. Ô viâbre qui nous tord, comme un grain dans une roue, vie aux yeux creux, aux pieds torts, aux doigts crochus pleins de boue. Polichinelle moqueur, ventre amour, chose infernale, qui vient nous percer le cœur de ta pratique banale. Pour ton vulgaire souci, pour tes stupides services, comme on te haïrait si tu n'avais pas tant de vices. Bout de spleen. Sur notre ridicule sphère, tous les instants sont dépensés, à des regrets ou des pensées, somme toute, mauvaise affaire. Et voilà pourquoi nous allons, comme l'on fait un mauvais rêve. Pourquoi la vie étant si brève, les jours semblent souvent trop longs. Épitaphe pour n'importe qui. Se jura-t-il sur son coulon, quand de ce monde voule de partir? François Villon. On ne sait pourquoi cet homme prit naissance, et pourquoi mourut-il? On ne l'a pas connu. Il vint nu dans ce monde, et, pour comble de chance, partit comme il était venu. La gaieté, le chagrin, l'espérance, la crainte, ensemble, tour à tour, ont fait battre son cœur. Ses lèvres n'ignoraient le rire ni la plainte. Son œil fut sincère et moqueur. Il mangeait, il buvait, il dormait, puis, morose, recommençait encore dormir, boire et manger. Et chaque jour, c'était toujours la même chose pour changer. Il fit le bien, il vit que c'était des chimères. Il fit le mal le laissa sans remords. Il avait des amis, amitié éphémère, des ennemis, mais ils sont morts. Il aima, son amour d'une autre fut suivi, et de plusieurs. Surtout le dégoût vint s'asseoir, et cet homme a passé comme passe la vie. Entrez, sortez, et puis bonsoir.
mon petit toutou. Puc, bouchon, bouchasson, buchigné, Dom Buchet. Il me plaît d'évoquer ce soir dans un poème le temps où votre maître au 6e perchait, le temps où nous avons vécu notre bohème. Nous avons passé là, mon petit buchinier, d'octobre à février, 5 mois durs comme roche, pour moi surtout, pour moi poète de grenier, qui n'entendait sonner que du vent dans ma poche. Vous étiez heureux, tout blanc au nez noir, vous avez toujours eu bon jet tes penses pleines, plus souvent qu'à mon tour je déjeunais d'espoir, mais je vous achetais 3 sous de madeleine. Vous étiez tout petit, étant enfantelet, et, pour que vous m'eussiez pas trop froid dans les rues, je vous portais, mignon, au creux de mon gilet, où vous faites parfois des choses incongrues. Vous étiez tout frisé, tout soyeux et tout blanc, un peu café au lait derrière chaque oreille. Vous aviez, aux cheveux aux brises s'envolant, un air ébouriffé de fille qui s'éveille. Vous n'étiez pas gourmand, sinon d'un plat nouveau. Et si je me souviens que vous fûtes malade, pour avoir trop goûté de la tête de veau, aussi pourquoi manger de la viande en salade. Très brave, vous traitiez comme des épiciers les dogues les plus gros, les plus fauves cerbères. Vous boitiez du derrière à gauche et vous pissiez tout droit la tête en bas le long des réverbères. Vous étiez curieux comme une femme, mais quand, vous croyant endormi, je rimais quelques phrases, si je vous regardais, je vous trouvais braquant, vos petits yeux malins pareils de topaz. Vous aimiez voir, savoir. Vous n'étiez pas un chien, mais un petit quelqu'un, pas comme tous les autres. On comprenait que vous étiez parisien, au courant de Paris, et presque l'un des nôtres. Vous aviez ce qu'il faut pour vieillir avec nous, mais je rêvais pour vous plus douce destinée. Mes parents vous berçant le soir sur leurs genoux, leur jardin, leur grand lit, leur large cheminée. Oh, province, pays des gens trop bien nourris. Je me disais, Dom Buch y vivra comme un prince, et je vous emportais là-bas, loin de Paris. Et vous en êtes mort d'avoir vu la province. Car vous n'étiez pas fait pour ces tranquillités. Il vous fallait Paris et ses bruits et ses fièvres. Vous êtes mort du mal des enfants trop gâtés, qui sous trop de baisers sentent pâlir leurs lèvres. Vous dormez maintenant dans un coin du jardin, au pied d'un rosier vert qui vous couvre de roses. Et je n'ai pas reçu vos adieux, quand soudain, sur vos grands yeux ouverts, la mort mit ses mains closes. Votre regard humain dans l'ombre me cherchait. Mais voici mon petit ami dans un poème. Puc, Buchon, Buchasson, Buchigné, Dom Buchet, compagnon avec qui j'ai vécu ma bohème. Je me souviens de vous, et je n'oublierai pas votre esprit, votre cœur, votre mine blanchette. C'est pourquoi j'ai sauvé tous vos noms du trépas. Piouc, Buchon, Buchasson, Buchigné, Dom Buchette. Sonnet ivre. Pourtant, quand on est las de se crever les yeux, de se creuser le front, de se fouiller le ventre, sans trouver de raison à rien, lorsque l'on rentre, fourbu d'avoir plané dans le vide des cieux, il faut bien oublier les désirs anxieux, les espoirs avortés, et dormir dans son antre, comme une bête, ou boire à plus soif comme un chantre, sans penser, saoulons-nous, buveurs silencieux. Oh, les d'opium, l'abrutissante extase, bitter, grenat brûlé, vermouth, clair topaz, absinthe, lait troublé d'émeraude, versé,
bouleversés. Ne cherchons plus les effets ni les causes. Les gueules du couchant dans nos cœurs terrassés vomissent de l'absinthe entre leurs lèvres roses. Cimetière intime. J'ai déjà vu plus d'une année, belle fille aux fraîches couleurs, mourir vieille, jaune, fanée, et perdre son chapeau de fleurs. Adieu, adieu, rose qui tombe. Adieu, adieu, beau mois de mai. Mon cœur est le pays des tombes, où mon bonheur est enfermé. Espoir, illusion vermeille, vœu de gloire, pensée d'amour, ainsi qu'un jeune essaim d'abeilles s'envolèrent au point du jour. Mais, comme ils montaient vers la nuit, un tourbillon les emporta, et le vent, la laine aiguë, brutalement les souffleta. Tombés, tombés, et sur la terre, je les ramassai, étouffant, les mis dans mon cimetière, couchés dans des cercueils d'enfants. Et tous les soirs, lorsque vient l'heure où loin du monde je suis seul, j'ouvre chaque bière et je pleure en déployant chaque linceul. Quand j'ai fini, d'une main lente, je clôt mon cœur, morne cité, cimetière, cité dolente, où pas un air ressuscité. J'ai déjà vu plus d'une année, belle fille aux fraîches couleurs, mourir vieille, jaune, fanée, et perdre son chapeau de fleurs. Adieu, adieu, rose qui tombe. Adieu, adieu, beau mois de mai. Mon cœur est le pays des tombes, où mon bonheur est enfermé. Sonnait morne. Il pleut, et le vent vient du nord. Tout coule, le firmament crève. Un bon temps pour noyer son rêve dans l'océan noir de la mort. Noyons-le, c'est un chien qui mord. Houp, lourd de pierre et corde brève, et nous aurons enfin la trêve. Le sommeil sans vœu ni remords. Mais on est lâche, on se décide à retarder le suicide. On lit, on baille, on fait des vers, on écoute en buvant des litres, la pluie avec ses ongles verts, battre la charge sur les vitres.